Ni bagai belai na exciting video ketal tubai faika. Abong khas especially Chini Bwrwi rong ni bagai ornaments. Ge ornaments ang but haini paika. Norok ani o blog ni bising tin jono goi mannai. Ge norok ani blog no puilani simi paithak jora nai tongdi skip khaya kare. Tini hingke chung rehearsal khainani phaijak khana football tournament ni inauguration ongnai Khumulwng hingke chung bu toke ne rajamung no srwnglai tong no music simi khnaruwa no tabuk rajamung khnaruya ko hingke no comment khlai sadi. Tabuk hingke chung rehearsal lok pai bai dungmali hati o sok pai kha hingke o hati nang nang haike shoot khai phunugui tongmani reason hingke chung tini kaisa ustoro hapnai o ustoro hingke Bwrwi rokni ornaments rok manthogo tei ri chum rok kobangma manui no manthogo low price bai no hingke abo boro hingke iko ang je yasi surmani abo no borongni ustor onani mung hingke Atul Debbarma hingke phaidi hablai sinai borongni ustoro tam manthok ang norok no je nayo abno no phunuknai hingke phaidi ani logebo angoro hapai kheno direct ornaments sinai tongkha iko naidi poisa rang botang norok subrona muchung tongkhe oro subroi mano nijoni muchung tuino customize khai swnamoi mano tabuk hingke wakhum nai tongo iko obo hingke kisa bwsate te hingke tei kaisa hingke iko obo tei kisa toro hingke boni oro 3 types ni tongo tei kaisa tongo naidi iko obo hingke to agini chini tradition je choliwi phaimani hingke abono wansogui tongo ang bubno nanai bubno naya hnai hingke tabukhe boano tei bu phunukna nai tongo mathia de hinai tam hinai bumung manya mathia no hinai hinsiwano hingke obo bubo kobangma design ni kari rekha hingke abono ang tak choose khaimi angui tongo ulo phunuga no norok nang bubo naya hingke iko binaro chandrahar rok bo tongo ani to chandrahar koroi ang nangui tongkha haipa no tabuk rang koroi ba talangai manliya norok nangui tongkhe norok na phaimano low price bai no manui mannai hingke norok tomung no haksal longni Khumulwng o phai tongo hingke boni o store visit khai paidi hingke ang tini tam nakha norok no phunuga no ang tabuk just so simisi khai tongko iko ani face no norok ignore khai di ang rehearsal khai phaimani ekdom lengjak kolom tui pura hingke ang obo bubo nana hine haino thepawi nei manisi hingke obono karui bo norok boni aro ren rok nana muchung tongkha iko salsa salnoi salbani bagui tomung nana muchung tongkhe wakhum rok mathia rok surang rok joto no nawi mano low price bai no tabuk hingke ani je nathok to nabai kha hingke tamna khandang nogo thangui phunuga no hingke tabuk khe ani husband ni bagai kaisa shirt nai tongo borong ni bagai hingke to chalarong ni bagai tei tamle asuk various type tong bai ko je shirt chumnai rong ni hingke amthai check color mangno hingke borok ta haino chumbai jak no hingke abono chumbai jak phano o kufur to boni tongo already no bo kufur no beshi sumo hingke abono jeno phano kaisa khosawai na sinai tabuk hingke ang joto na hati khaibai kha hingke tabuk tom kasana bagai tom naisingui tongo iko phaika kasawai na sinai tabuk khe chini tom start rekha hingke chung thanglai tonglaio tini mar kheno satung tongmani asoke satung tongkha pura mokol muksing tui roksi haino kolom tui thop maklai tongsio hingke tabuk khe ang nogo sok paikha norok no iko phunugui tongkha ang tini tam paikha hingke mathia paikha iko abo khe to kainoi yang kaisa hingke kaisa khulogoi phunuga no iko naidi norok nang kanui bo phunuknai paisi to kha hingke ba kang aro to kanui mannai kho hingke tabuk kanui nainai norok no bo phunugui tongo iko naidi ang khe naithok jakha norok bahayong jakha sadi ang asuk tight rok khe kanui mai ase kisa loose khe no ma kanai hingke tei kaisa bo kanui naigrana hingke ang tei wakhum pai tei pheka o kiting jat no tei kaisa jat hingke to kolok jat abono ang pailiya tamjani hayongo belai gana hingke ba obono no paina kha hingke obo hingke ani agini rang botang obo khe agini paijak tongo hingke tinin paite mani asuk no hingke tabuk khe dragon fruit kaisa chaina gana obo kaisa si 140 rupees maruo per kg 400 hingke norok ni ayang per kg busuk comment khlai sanata pokdi hingke iko ang tei hati tui phaimani obo hingke tokha rong
Hingke muya hingke tok harung hingke ani husband marken thokjago aboni bagoi bono chikon no hingke mosodeng khai rwnai kotor no hingke bai songnai hingke norok tok harung no thokjak sabai di ke tini na ni vlog asuk jara tini ang sinai norok bai malai ni ani next vlog o jotono no bye bye.